To non hejong neli hala British alam tame nangthanlo, rot ahem kepasang adim abang nelitum paklang pon thekthedetpo. Sitame non abang non la non neli kangnilun. Lake ha ningkan 100 aphrang mate before independent dei, halaso ahut asim kachebikang la British atum. Labangso akalvar alongsi non neli ninglunlo, lasi camera person pu parting pu non lahenlo. Lahenlo, la British adin akai ahut kaselam tekang akalvar lo mate ilitum pupo pur pupu. Dei, lalo lasi nanglitum aphan nihang nijang Karbi Anglong arat aphan than pachini ponji abang lalo je dak ilitum nanglitum lam jongjong pu matha tahai, lasi dak ilitum da Singhason ahavar arat angbong pen mate la ilitum Karbi Anglong pen, Karbi Anglong angbong pen la kedamtang apor ahut la British adin ahut sorkari gaonbura kelongdun cheng pulote pu alangli hem sabura ta kelanglo pusi nelitum aphan than pachinilo, tangte alangli pen kachinidun an alamthe pini arju ponnang, to nangli than pachini pon tha, neli otpol. Mane lalo neliphu akai lang, athe mane neliphu amen ta neli abangke chitengni thudetlo, lasi nelipo non dobom sorkari gaonbura, nelipo ke Jardap Khondo sorkari gaonbura pu non pini arni ta seal stamp nonke lasi dolang. Seal stamp nonke Jardap Khondo sorkari gaonbura area. Lalo non nelipo Longri Terang, alanglisi non klembomlang, kesar. Lasi lalo ahoklo pamo alanglitum kipu ke lake ho nephu nephi akai ahut, laso ahut jitu kebonai tekang, kaselam tekang, laso asimbon lo. Lasi ako dothulang, haladak abang nelitum nangpale thu ni detlo, haladak abang isi airfield do, hadak rot ahem kepasang adim, laso kethe so kali haladak, lasi haladak ta do, lasi lahai aputhak ilitum phurkimo chelang namlo de dopiklang dak Singhason ahavar, lasi neli lam abangke pon padingdelo, lasi mo apor kaprek si ako chethan chimum pontunang, kardom.